प्रकृते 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 क्रियमाणानि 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 कर्माणि गुणैकर्माणि गुणैकर्माणि सर्वशः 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 अहङ्कारा अहङ्कार अहङ्कार विमूढात्मा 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 कर्ता हि मिति कर्ताहमिति कर्ताहमिति मन्यते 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 प्रकृते क्रियमाणानि गुणैकर्माणि सर्वशः अहङ्कार विमूढात्मा कर्ताहमिति मन्यते. People confused by the ego think they are the doers of all kinds of work while it is being done by the energy of nature. तत्त्ववित्तु तत्त्ववित्तो तत्त्ववित्तो महाबाहो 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 गुणकर्म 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 विभागयोः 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 गुणागुणेषु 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 वर्तन्त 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 इति मत्वा इति मत्वा न सज्जते न सज्जते न सज्जते तत्त्ववित्तु महाबाहो गुणकर्म विभागयोः गुणागणेषु वर्तन्त इति मत्वा न सज्जते. One who knows the truth, Almighty and One, knows the difference between the attributes of nature and worth. Knowing well about the attributes and sense gratification, he never becomes attached. प्रकृतेर् गुणसम्मूढाः गुणसम्मूढाः सज्जन्ते सज्जन्ते गुणकर्मसु तान कृत्स्न विदो मंदान् कृत्स्नविन्न कृत्स्नविन्न विचालयेत् प्रकृतेर्गुणसम्मूढाः सज्जन्ते गुणकर्मसु तान कृत्स्नविदो मंदान् कृत्स्नविन्न विचालयेत्. Molded by the attributes of nature, those people with less wisdom or who are lazy become engaged in action driven by these attributes, but the way should not unsettle them. मयि सर्वाणि कर्माणि सन्न्यस्य
संयस्य ध्यात्मचेतसा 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 निराशीर् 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 निर्ममो भूत्वा निर्ममो भूत्वा निर्ममो भूत्वा युध्यस्व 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 विगतज्वरः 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 मयि सर्वाणि कर्माणि संन्यस्याध्यात्मचेतसा निराशी निर्ममो भूत्वा युध्यस्व विगतज्वरः dedicating all actions to me with consciousness filled with spiritual knowledge of self without desire for gain and without sense of ownership, without being lazy fight. ये मे मतम् ये मे मतम् ये मे मतम् इदं नित्यम् इदं नित्यम् इदं नित्यम् अनुतिष्ठन्ति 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 मानवाः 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 श्रद्धावन्तो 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 न सूयन्तो न सूयन्तो न सूयन्तो मुच्यन्ते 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 तेऽपि कर्मभिः तेऽपि कर्मभिः तेऽपि कर्मभिः ये मे मतमिदं नित्यम् अनुतिष्ठन्ति मानवाः श्रद्धावन्तो न सूयन्तो मुच्यन्ते तेऽपि कर्मभिः those persons who execute their duties according to my teaching and who follow these teachings faithfully with authenticity without envy become free from bondage of fruitive actions. ये त्वेत तभ्यसूयन्तो तभ्यसूयन्तो नानुतिष्ठन्ति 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 मे मतम् मे मतम् मे मतम् सर्वज्ञान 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 विमूढांस्तान् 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 विद्धि नष्टा विद्धि नष्टा विद्धि नष्टा न चेतसः न चेतसः न चेतसः ये त्वेतदभ्यसूयन्तो नानुतिष्ठन्ति मे मतम् सर्वज्ञानविमूढांस्तान् विद्धि नष्टा न चेतसः But those who do not regularly perform their duty according to my teaching are ignorant, senseless, and ruined. सदृशम् Sadrisham, sadrisham, चेष्टते स्वस्याः cheshtate swasyaha, cheshtate swasyaha, प्रकृतेर् prakriter, prakriter, ज्ञानवानपि jnanavanapi, jnanavanapi,
प्रकृतिं प्रकृतिं यान्ति भूतानि यान्ति भूतानि निग्रह किं विग्रह किं करिष्यति करिष्यति सदृशं चेष्टते स्वस्याः प्रकृतेर्ज्ञानवानपि प्रकृतिं यान्ति भूतानि निग्रह किं करिष्यति Even the wise person tries to act according to the models of his own nature for all living beings to go through their nature. What can resistance of the senses do? इन्द्रियस्यार्थे रागद्वेषौ व्यवस्थितौ तयोर्न वशमागच्छेत् तौ ह्यस्य परिपन्थिनौ इन्द्रियस्येन्द्रियस्यार्थे रागद्वेषौ व्यवस्थितौ तयोर्न वशमागच्छेत् तौ ह्यस्य परिपन्थिनौ Attachment and repulsion of the senses for sense objects should be put under control. One should never come under their control, as they certainly are the stumbling blocks on the path of self-realization. श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वधर्मे निधनं श्रेयः परधर्मो भयावहः श्रेयान् स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वधर्मे निधनं श्रेयः परधर्मो भयावहः Better it is to do one's own responsibility, even if it is in the faulty, than to do someone else's responsibility perfectly. Death in the course of performing one's own responsibility is better than doing another's responsibility, as this can be dangerous. अर्जुन उवाच अर्जुन उवाच अथ केन प्रयुक्तोऽयम् पापं च
चरति पापं चरति पापं चरति पूरुषः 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 अनिच्छन्नपि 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 वार्ष्णेय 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 बलादिव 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 नियोजितः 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 अर्जुन उवाच अथ केन प्रयुक्तोऽयम् पापं चरति पूरुषः अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः Arjuna says, O descendant of Vishnu, then by what is man forced to sinful acts even without desiring, as if implied by force? श्रीभगवानुवाच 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 काम एष काम एष काम एष क्रोध एष क्रोध एष क्रोध एष रजोगुण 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 समुद्भवः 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 महाशनो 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 महापाप्मा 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 विद्येनां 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 मिह वैरिणम् मिह वैरिणं मिह वैरिणम् श्रीभगवानुवाच काम एष क्रोध एष रजोगुणसमुद्भवः महाशनो महापाप्मा विद्येनमिह वैरिणम् The Lord says, it is lust and anger born of the attribute of passion, all devouring and sinful, which is one's greatest enemy in this world. धूमेना धूमेन धूमेन म्रियते वह्निः म्रियते वह्निः म्रियते वह्निः यथादर्शो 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 मलेन च मलेन च मलेन च यथोल्बेन यतोल्बेन यतोल्बेन वृतो गर्भ वृतो गर्भ वृतो गर्भ तथा तेने तथा तेने तथा तेने दमावृतम् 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 धूमेनाव्रियते वह्निर्यथादर्शो मलेन च यथोल्बेनावृतो गर्भ तथा तेनेदनामृतम् As a fire is covered by smoke, as a mirror is covered by dust, or as the embryo is covered by the womb, so also the living being is covered by lust. आवृतम् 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 ज्ञानमेतेन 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 ज्ञानिनो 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 नित्यवैरिणम्
नित्यवैरिणा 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 कामरूपेण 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 कौन्तेय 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 दुष्पूरेण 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 नलेन च नलेन च नलेन च आवृतं ज्ञानमेतेन ज्ञानिनो नित्यवैरिणा कामरूपेण कौन्तेय दुष्पूरेण नलेन च The knowledge of the knower is covered by this eternal enemy in the form of lust, which is never satisfy and burns like fire, O son of Kunti. इन्द्रियाणि Indriyani, Indriyani, मनोबुद्धि Manobuddhi, Manobuddhi, रस्याधिष्ठा Rasyadhishta, Rasyadhishta, न मुच्यते Namuchyate, Namuchyate, एतैर्विमो Etairimo, Etairimo, हयत्येष Hayatyesha, Hayatyesha, ज्ञानमावृत्य Jnanamavritya, Jnanamavritya, देहिनम् Dehinam, Dehinam, इन्द्रियाणि मनोबुद्धिर् अस्याधिष्ठानमुच्यते एतैर्विमोहयत्येष ज्ञानमावृत्य देहिनम् The senses, the mind, and the intelligence are the locations of this lust, which confuses the embodied being and covers the knowledge. तस्मात् त्वम् Tasmatvam, Tasmatvam, इन्द्रियानादौ Indriyanadau, Indriyanyadau, नियम्य Niyamya, Niyamya, भरतर्षभ Bharatarshava, Bharatarshava, पाप्मानम् Papmanam, Papmanam, प्रजहिह्येनम् Prajahishyeyam, Prajahishyeyam, ज्ञानविज्ञान Jnana Vijnana, Jnana Vijnana, नाशनम् Nashanam, Nashanam, तस्मात् त्वमिन्द्रियाण्यादौ नियम्य भरतर्षभ पाप्मानम् प्रजहिह्येनम् ज्ञानविज्ञाननाशनम् Therefore, O Bharatarshava, chief among the descendants of Bharata, in the very beginning control the senses and corrupt the symbol of sin, which is certainly the destroyer of knowledge and consciousness. इन्द्रियाणि Indriyani, Indriyani, पराण्याहुर् Paranyahur, Paranyahur, इन्द्रियेभ्य Indriyebhya, Indriyebhya, परं मनः Param Manaha, Param Manaha, मनसस्तु Manasastu, Manasastu, परा बुद्धि
Parabuddhi, Parabuddhi, Yo buddhe, Yo Buddhe, Yo Buddhe, Paratastu Saha, Paratastu Saha, Paratastu Saha, Indriyani Paranyahur, Indriyebhyah Param Manaha, Manasastu Para Buddhe, Yo Buddhe Paratastu Saha. It is said that the senses are superior to the body. The mind is superior to the senses. The intelligence is still higher than the mind, and the consciousness is even higher than the intelligence. Evam Buddhe, Evam Buddhe, Evam Buddhe, Param Buddhva, Param Buddhva, Param Buddhva, Samstabhyat, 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 Manamatmana, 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 Jahi Shatrum, Jahi Shatrum, Jahi Shatrum, Mahabaho, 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 Kamarupam, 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 Durasadam, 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 Evam Buddhe Param Ladva, Samstabhyatmanamatmana, Jahi Shatrum Mahabaho, Kamarupam Durasadam. knowing the self to be superior to the mind and intelligence, by studying the mind by intelligence, conquer the insatiable enemy in the form of lust. O Mahabaho, mighty and one. इति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुनसंवादे कर्मयोगो नाम तृतीयोऽध्यायः. Thus ends the third chapter named Karma Yoga, the yoga of action of the Bhagavad Gita, Upanishad, Brahma Vidya, Yoga Shastra, the scripture of yoga dealing with science of the absolute in form of Sri Krishna Arjuna Samvada, dialogue between Sri Krishna and Arjuna.